أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа оцу аят чохь боху: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل. ХӀай Делан элча, хьан Ӏилма дӀа ца кхаьчна оцу жуьгтийн хьалхабевлла хилла болу церан наха, нехан хабарех лаьцна? Церах долу хабар, оцу хабаре хьан Ӏилма дӀа ца кхаьчна? Оцу жуьгтийн нахана Якъуб берашна, жуьгташ, Исраил бераш, Исраил цӀе Якъуб ю-кх, Дала къинхетам бойла цунах. Царна хьалхабевлла хилла болчун къоман юкъахь нахана дош хеташ хилла болу и нах, церах лаьцна хабар ца кхаьчна хьоьга? من بعد موسى. Муса пайхамаран цхьа зама, Муса пайхамар зама дӀаяьлча, цунна тӀаьхьа хилла болу и нах. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Цара аьлла хиллера-кх шайн пайхамаре, шайна хьалхаваьлла хилла цхьа пайхамаре: «Тхуна паччахь дӀахӀоттавехьа, хьалха паччахь ваккхахьа, и паччахь ваьккхича, цунца Делан новкъахь тӀом бийр бара оха». Иза массара олуш ду, тӀом бийр боцу волу стага олуш ду иза. Царна кхачаме ма вара шайна юкъахь волу пайхамарца тӀом бе аьлча, тӀом бийр бара цара. Дала боху, пайхамар боху аьлча, тоъ дезаш ду стагана. Амма и цӀаллиг цӀа бийр боцу волу стага цо деш долу къамел ду иза. Паччахь валахьара хьалхаваьлла. Паччахь царна беш бац тӀом. Тахана оцу заманахь и мурджииташ, и осал хӀуманаша, цара хӀун олу? Цара массо а хенахь хӀун олу? Хьалхаваьлла валиюл амри царна беш хуьлу тӀом. Царна хаа ма хаьа, джихӀад дан, вай дӀалетташ долу джихӀадий, вай хьалетташ долу джихӀадий, тайп-тайпана дуй церан хьукманаш. Ӏеламнаха дӀабахана болу Ӏеламнах жайнаш чу хьахочу хенахь, цара, виъ имамо, цара хьахош дерг массара бусалба нахана дӀалеттачу хенахь, мах керстаний махкаш дӀа а боьлхуш, дӀалеттачу хенахь деш долу джихӀад, гӀазот ду. Царна дага деана ца хилла бусалба наха, и керстанаха вай хьалетар бу аьлла. Оццала хьал сийсаз тиша вай хир ду аьлла, царна хеташ а ца хилла. Цундела дӀабахана бу Ӏеламнаха жайнаш язъеш хенахь, хьуна го цхьа къонахалла, сий, юьхь, цхьа доьналла, майралла, иштта хуьлу цара язъеш. ХӀунда аьлча сийсазалла кӀелахь Ӏийна бац уьш. Бусалба нехан халифат долуш, бусалба нехан халифо хӀора шарахь масийттаза керстанашца гӀазот, джихӀад дан, дин дӀасадаржо дӀайоьхучу эскарш долуш, иштта Ӏийна бу уьш. Цундела цхьаболчара олу, и Ӏеламнах, имам Малик, хьоьга, ШафиӀи, Ахьмад, цара ма ца дина гӀазот. Цу хенахь вай дӀалетташ хилла, фард кифая долчу хенахь, цига тӀом болу нах, оьшуш болу нах тоьуш хилла, вай хьалетташ болчу хенахь ца Ӏийна хьуна Ӏеламнах, ваха хойша. Амма хьалетташ болчу хенахь Ӏеламнаха Ибн Къудамас МугӀни чохь, имам Нававис Равдат чохь цара хьахдо, цхьа а бехкам бан бац цигахь керстанаха вай хьалеттачу хенахь, вай юхатухуш долчу хенахь. ТӀаккха и хьалеттачу хенахь цхьа а паччахьегара хьуна пурба дезаш дац, дийнийн пурба дезаш дац, дукха Ӏилманах хӀиттам бехкамаш бу-кх уьш. Хьо дӀалетташ волчу хенахь хьан джихӀад дан бакъо, хьо цига ваха, оцу бехкамаш хила безаш бу, кхочуш хилча бен вайна шаьш цхьа. Дегнегара пурба деза хьуна, хьалаваьлла паччахьегара пурба деза хьуна, паччахь бохург ду бусалба нехан халифегара, амирул муъмининигара. ТӀаккха йоху хьуна тӀехь декхар делахь, декхар долчуьнгара, цуьнгара бакъо еза хьуна, иштта дукха хӀиттийна цхьаболчу, ворхӀ хьагӀина цхьаболчу, исс хьагӀина и бехкамаш. Уьш цхьа а хуьлуш бац вай дӀалетташ долу, вай хьалетташ болчу хенахь. Керстанаха вайна чу баьхкинчу хенахь, фард Ӏайн хилла тӀедужуш ду дин. Цу чохь болчарна тӀедужий, цхьаболу Ӏеламнаха гондахь болчарна ламаз дац деш йолу меттиг яц, 83 километр я ду-кх вай. Оццул сов чохь мел волчунна тӀедужу аьлла цхьаболчара, уьш ца ларбахь царна дехьачарна тӀедужу аьлла цхьаболу Ӏеламнаха ву аьлла, хӀан-хӀа, бусалба нехан махкана тӀелеттачул тӀаьхьа уьш арабевлла аьлла, хаззалца массарна умматана тӀера долуш дац фард Ӏайн аьлла. Доцца аьлча, цхьаболу наха, и тӀом цӀан бийр боцуш болу наха, хӀинца оха царнах болу и мурджиъ, кхиберш а паччахь хилча, паччахь царна бен деш дац. Церан паччахь мила ву, цара хӀун дина, бусалба нехан халифа хила везаш долу ахкамаш, цуьнан сифаташ хӀинца оха болу лаьтташ болу бусалба нах тӀехӀиттина болу, тӀогӀучун дӀа а делла, уьш халифаш бина, царах амираш бина, муьтӀахь хила везаш волу хьо, Дала хьо муьтӀахь хила аьлла-кх, бусалба нехан халифана дуьхьал вала йиш яц-кх, хӀуъа дахь цо, хьан даьхни хьан даккхахь, хьан, хӀун цо зулам дахь а, дукхах болу Ӏеламнехан мазхӀаб ду-кх и. Цо и дин чу ара, и дин тӀехь и мел ву, вайна билггал цуьнгара керстанал галлалца, хьо цунна дуьхьал вала йиш яц, цунна куьйга дӀавала йиш яц, цунна байӀат дукха дан йиш яц. И бусалба нехан халифана ду иза. И догӀуш долу сифаташ оха заман чохь, оха заман чохь йолу болу и тӀогӀуча бусалба нехан халифа хила хьакъ бу, массо а бусалба нехан халифана хила дезаш долу Ӏеламнаха билгалдаьхна сифаташ ду-кх, бехкамаш бу-кх, 10 хьагӀина, цхьаболчара 11 хьагӀина, царах уггар дуьхьал бусалба буй те уьш? Керстанах царна, керстанах хӀиттина долу законаш там бусалба нахана хьукам деш, АллахӀан хьукам цхьана агӀор теттина дӀа а дахийтина. Бусалба нах царна цхьана бертах оьхуш, керстанах царна цхьана бертах оьхуш, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш. Бусалба дин шариӀат дезаш болу нах бойуш, хӀаллакбеш, уьш набахти чу бухкуш. Ӏеламнах набахти чу бухкуш. Дин чу ара мел волуш долу Ӏеламнах хьагӀина долу хӀуманаш ши цхьа а ца дитина цара цу чуьра и деш бен. Оцу нахах бусалба нехан амираш бу, уьш царна муьтӀахь хила беза бохуш, лелаш цхьацца нах бу вайн. Цара аьлча бен, царна тӀаьхьахӀиттина бен, уьш хьалха болуш бен, тӀом бан йиш яц бохуш. ВаллахӀи, оха аьлча гойту ма гойту, и нах хьалха болчу цара тӀом бийр ма бацара. Бийр а ма бац. Нуьцкъара хьо араваьккхина, хьуна ахча делла, я хьо эскар юкъахь валахь, нуьцкъара хьо араваьккхина вур-кх хьо. ТӀаккха хӀун олуш хилла цара хӀинца хьовсар и санна болу нахе? Вайн масал далур доссийна ма ду Къуръан, къемат даллалц вайн масал хир долуш кхунах. Керстанийн хьокъехь аьлча дицдан делахь, жуьгтийн хьокъехь дицдан делахь, Ӏеламнаха ма аьлла, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Терго еш дерг хӀун ду? Оцу лафзо, дошо чулоцуш юккъера маьӀна ду цуьнга хьалаоьцуш. И аят доьссина хилла долу бахьана, цунна тӀехь кхача тоам беш вац, цу тӀехь вац, Ӏавеш вац. Керстанах, бусалбанах массарна ша юкъа бохуш цига. Цундела аят чу массанна дин Къуръан массанна доьссина ду. Цара хӀун олуш хилла? «ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله». АллахӀа тхуна хьалха ваккха аьлла, цхьа паччахь ваийтахьа, тхуна эла ваийтахьа, цунна тӀаьхьа гӀоьттина Делан новкъахь тӀом бийр бара кхо. ТӀаккха цаьрга боху, царна юкъахь хилла оцу пайхамаро аьлла цаьрга: «قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟» Шена хета-кх Дала шуна тӀом бан шуна тӀедиллинчул тӀаьхьа. Къитал, тӀом бар. ЖихӀад аьллахьара, тайп-тайпана маьӀна доккхур ма дарий, къахьегар аьлла. ТӀом бан шуна тӀедиллинчул тӀаьхьа. Аша тӀом бийр боцуш цунна хета шена аьлла. Цара цунна жоп делира, инкарло еш цунна. «قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله». Оха хӀунда ца деш ду Делан новкъахь тӀом, оха хӀунда ца беш бу? ХӀун ду тхо сецаш дерг? «وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا». Тхо ара ма даьхна, вай тхайн хӀусамаш чуьра ара даьхна тхо. Тхан доьзалш шайн рийсарехь карахь бу. Тхан сий дайна цара, тӀом бан тхан кхера хӀума а дац, тӀом бан, тӀом ца бан тхан цхьа а бахьана дац, аьлла цара. «فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم». Амма АллахӀа царна тӀом бар тӀедиллинчул тӀаьхьа фарз дина, уьш юхабевлира уьш. Цхьа кӀезиг нах боцурш, шайн чӀагӀо тӀехь ца лаьттара уьш. Дала боху амранах дӀабирзира уьш. АллахӀа шайга эцначу чӀагӀонах юхабевлира, йохира цара. «والله عليم بالظالمين». АллахӀ ша хууш ву зуламхой. Зуламхой АллахӀ ша хууш ву боху. Муьлш бу и зуламхой? Дала амру дохадеш, дохийна хилла болу нах. И зулам дина болу, хӀун ду, муха дина цара и зулам? Муьлш бу уьш АллахӀа шен бойза бохуш болу зуламхой? АллахӀан амрах букъ тоьхна болу нах. АллахӀа шен тӀе йиллина чӀагӀо йохийна йолу бах, йохийна йолу нах. Ша царна, цара йина йолу Ӏамалшка хьаьжжина царна бекхам бийр болуш ву хьуна. ТӀаккха царна юкъера пайхамаро аьлла, царна юкъе вахана хилла волу: «وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا». Баккъал АллахӀа шуна ТӀалут шуна эла вина, шуна паччахь вина, ваийтина-кх шуна. Цунна царна тӀом бийр бу-кх аша. ТӀаккха цара муха жоп дина: «قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه». Иза муха хир ву тхуна тӀехь эла, паччахь муха хир ву, тхо ма ду эла хилла, паччахь хилла дукхах хьакъ деллаш цул а. «ولم يؤت سعة من المال», цунна даьхни ма ца делла. Даьхни ма дац цунна, даьхни ма деза Делан новкъахь тӀом бан. И муха хилла тхуна хьалха муха волу иза аьлла, реза ца хилла. Оха гойту вайна. И санна бу, и мурджиийча болу санна болу нах бац, и осал хӀуманаш, царна паччахь хьалаваьлча цара бийр бацара тӀом. Оцу заман чохь, оцу цхьа а зама ма ца йина бусалбанех, муджахӀидашна хьалаваьлла Делан дош дӀахӀотто гӀерташ, шарӀ дӀахӀотто гӀерташ, Делан новкъахь шайн синош дӀалуш, шайн даьхни дӀалуш, шайн дегӀан меженаш йохуш болу нах, церан хьалаваьлла, стаг воцчу цӀа лиъна цӀа ца хилла. Пайхамарс аьлла: «لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق». Сан умматехь нийсонан тӀехь тӀом беш йолу тоба массо а хенахь хир ю. «لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم». Царна цхьа а зе хир дац наха царна дуьхьал хиларх, наха уьш дӀатасарх, царна наха гӀо ца дарх, царна цхьа а зе хир дац. И нах къемат даллалц хир болуш бу, Яъжуж-Маъжуж яллалц хир болуш бу аьлла Ӏеламнаха. И нах болуш яц, цара тӀом бан уьш лууш балахьара, Делан дош дӀахӀотто уьш лууш балахьара, Делан новкъахь къахьега уьш лууш балахьара, и хьалаваьлла волу стагана тӀаьхьахӀоьттина дӀавур ма бара уьш. Цунна царна тӀом бийр ма бара цара, и керстанашца тӀом беш мел ву, шариӀат дӀахӀотто и гӀерташ мел ву. Кхаьна царна ца лаьа, и дац царна лууш дерг. Уьш дуьхьал бевлла нах бу уьш. Уьш шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабаьзна нах бу. Шайн дегӀан догӀмашна паргӀато еза царна. Ша бусалба ву бохуш, ша дин чохь ву бохуш, ша и нийса далахьара дийр, ша нийса ца хетачийн бохуш, шайн бахьанаш ду уьш лелаш дерш. Цара шайн доьзалш хьабаьхча, карабахча, я шайн хӀусамаш чу арабаьхча, бийр бацара цара, хӀунда аьлча уьш нах яц. Церан сий дац, яхь яц, доьналла дац, хӀума яц. Шайн хьал вуьжуьгтиш беш болу болх бу цара беш берг. Уьш, хӀунда аьлча цара бийр бара, шайн доьзал хьадаьхча, цара тӀом бийр бара, маца хаьа вайна иза. ХӀунда аьлча хьан бусалба вежарий, йижарий бойуш болу, хьан хьийзош болу бусалба вежарий, церан сий тӀекхийча, бусалба нехан бераш дойуш, чу етташ, вайна ган ма гина, борамехь мел бусалба нах бойу. Афганистане мел байина, Иракехь мел байина, кхечахь мел байина, Нохчийчохь мел байина. И нах а цу хенахь цара эр дара, царна и хьийзош йолу йиш шен йиш санна хетар яра цунна, ша стаг валаре. И йина, и йоьлхуш йолу нана, ялхийна йолу нана, шен ялхийна йолу, шен нана санна хетар яра цунна. Шен йоӀана санна ца гатдийр дара цо кхечарна бусалба нехан, хӀунда аьлча бусалба нах цхьатерра ма бу, вежарий ма бу бусалба нах. Амма цунна цу хенахь тӀехӀотта доьналла цунна ца хилла, цунна бала ца хилла, цунна шена йоӀарий, шен доьзалш хьалаьцча, кхин хӀума дийр дацара цо. ХӀунда аьлча и стаг вац хӀума дан. И осал хӀума ю. Цундела дуьйцу цо и хӀуманаш, нахана дин тиладеш. Хьо вист ца хуьлуш, хьо доьналла дац, Ӏад тӀе вист ца хуьлуш, дага царна иза инкарло е. Амма нахана нийсо дерг иза дац бохуш, нах дина юхабаьча, Делан некъа къахьегар аьлла нах юхабаьча, охьахий тӀогӀутан кӀелахь Ӏан веза, цунна муьтӀахь хила веза бохуш. Цунна дуьхьал вала мегаш дац бохуш. И пайда боцуш хӀуманаш дуьйцуш нахана хьо дешна стаг а хила. Хьо Ӏилман юкъахь маж кӀайеллиг хила хьо. Иштта нахана дин ма кегадехьа, нехан дин ма беттахьа, динах юха. ТӀаккха боху АллахӀа: «ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال», аьлча, «قال إن الله اصطفاه عليكم». АллахӀа хаьржина-кх и шуна тӀехула. «وزاده», и шул сов яьккхина-кх цо. «زاده بسطة في العلم والجسم». Ӏилмангахь а сов яьккхина-кх и шул. ДегӀан ницкъанца сов яьккхина-кх и шул, чӀогӀа онда ву-кх иза. ХӀунда аьлча, кхузахь лууш дерг хӀун ду аьлла Ӏеламнаха, и Ӏилма хьалхаваьлла волу стагана, оцу ша хьалхаваьлла волчу хӀуманна тӀехь долу Ӏилма цуьнгахь хила дезаш ду. И Ӏилма цуьнгахь дукхах хила там бу. Ӏелам стага иджтихӀад, муджтахӀид тайп-тайпана хуьлуш ву. Ша долу Ӏилма тӀехь юккъера вегга хуьлу ишнаш кӀезиг бу, вай имам ма хилла. Цхьацца долу Ӏилмангахьа Ӏелам стаг хуьлуш а ву. Ӏеламнех къовсам бу усул фикъхӀангахь бу Ӏеламнех. هل الاجتهاد يتجزأ أم لا؟ ИджтихӀад декъадала йиш йолуш дуй? Ӏелам стаг хьо хилар, къахьега йиш йолуш, хьай ойла йина, аяташ, Къуръан, суннат чу а хьажна, юкъера хьукм хьадаккха йиш йолу стаг вуй, иза цхьацца долу Ӏилман тӀехь, цхьацца долу Ӏилман бабашкахь хила йиш йолуш дуй? Масалан, хьо Ӏелам стаг ву, хила йиш йолуш вуй хьо ламазех лаьцна, ламаз тӀехь, масалан. Ламаз эца, ламаз ша дерг дойзу хьуна, я мархах лаьцна дойзу хьуна, я джихадах лаьцна дойзу хьуна. Цхьа Ӏеламнах хила йиш ю, вац, къовсам ма далахь а, дукха Ӏеламнах тӀехь берг и хила йиш йолуш ду аьлла. Шарик вайн хаа цхьаьна йиш яц. Аса ша хьалхаваьлла волу и хӀума дуй, оцунах лаьцна цуьнгахь Ӏилма хилчахьана. Оцу хӀуманна тӀехь иза чӀогӀа а хилчахьана, цуьнгахь ницкъ а хилчахьана латта. Наха дуьйцуш долу хӀума чот ца еш. И ши хӀума хилчахьана, и стаг хьалхаваьлла охӀла ву. ТӀаккха АллахӀа цуьнга делла-кх боху, шу оцу хӀуманна меттехь долу, шуна Ӏилма а делла ша цуьнга, ницкъ болуш ву и. Дуьйна майра а ву, онда ву и шул а. والله يؤتي ملكه من يشاء. АллахӀ ма ву и элалла а, паччахьалла а шен луучунна дӀалуш ву АллахӀ. АллахӀан карахь ду иза. Шен луучунна дӀало цо. والله واسع عليم. АллахӀ шортта къинхетам болуш ма ву, шортта АллахӀ далар шортта долуш ма ву, АллахӀ хууш ма ву. АллахӀ хууш ву, хьакъ хьанна ду, хьаьнга дала деза, муьлха ваккха веза, мила ваккха веза хьалха АллахӀана хаьа. ТӀаккха боху: وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية. ТӀаккха церан пайхамаро элира цаьрга: иза, шуна ваийтина пайхамар, иза баккъалла пайхамар хилар билгало хӀун ю? АллахӀа шуьга шу тӀорказ, шуьга хьадаьккхина хила долу тӀорказ шуна юхалур ду шуна. Шуьга хьадоуьйтур ду шуна. Хьалха цара чӀогӀа царна деза хеташ хилла и тӀорказ. فيه, оцу тӀорказ чохь سكينة من ربكم, АллахӀегара шуна синтем бу шуна. Дика паргӀато хир ю шуна хьакхаьчча. وبقية, цу чохь цхьацца йисина йолу хӀуманаш хир ю, مما ترك آل موسى وآل هارون. Муса тӀаьхье, ХӀарун тӀаьхье царах йисина йолу цхьацца хӀуманаш хир ю хьуна. Муса Ӏаса хуьлийла иза. ТӀаккха цхьацца долу анаш хуьлийла иза, тӀехь Товрат яздина долу. تحمله الملائكة. Маликаш хьадахьаш долу. Иза и тӀорказ хьадахьар ду шуна. إن في ذلك. Оцунах, оха ша дийцина долу, оцунах и билгалонах. إن في ذلك لآية لكم. Къеггина долу билгало ю шуна, шуна аят ду шуна. إن كنتم مؤمنين, шу далахь а, баккъалла ийман диллина шу далахь. ТӀаккха боху Ӏеламнаха, метта пайданаш хьабаьхна, цхьацца берш хьахийр бу вай. Нахана деш долу зулам, уьш хӀусамаш чуьра арабахар, церан сий тӀекхийдар, уггар чӀогӀа даккхий бахьанаш ду иза наха тӀом баре хьо тӀетоьттуш волу. И хилча хьо тӀом беш вацахь, тӀаккха хьан сий дац, хьан яхь яц, хьан хӀума я яц, хьо дуьнен чохь вехачул а лаьтта болахь хилар, тоьлуш дара хьуна хила. ШолгӀаниг. Цигахьа вай самадоху, самадахар ду оха аьлча тӀехь. Хьалхаваьлла волу стаг варий, цо иза оцу ша хьалхаваьлла волу нахана хьалха волу и охӀла веш волу хӀума, иза Ӏилма ду, ша хьалхаваьлла волчу хӀуманна тӀехь. Ша ду Ӏилма цуьнгахь хила деза аьлла, иза бехкам бац цигахь. Ша хьалхаваьлла долу хьенан хӀуманна тӀехь хьалхаваьлла. Нахана джихад дан хьалхаваьлла-кх, масалан. Уммата джихаде дика. О джихада лаьцна цуьнгахь Ӏилма хила дезаш ду. Коьрта бу ислам дин бахаш тӀехь хила везаш а вуй, тӀаккха къаьсттина даьржина долу Ӏилма оцу хьокъехь хила дезаш ду цуьнгахь. Оцунах лаьцна. ТӀаккха и шолгӀаниг чӀогӀа хила везаш а вуй цу тӀехь, хӀорд чӀогӀа лаьтташ хила везаш а вуй цу тӀехь. И болх дика бойуш хила везаш ву, дика цу тӀехь лаьтташ хила везаш ву иза. Наха йийчу хӀуманашна чот еш хила везаш вац иза. КхозлагӀниг. Стагана, нахана хьалхаваьлла стагана иза нисво оха аяташа, наха дуьйцуш долу хӀуманашех царах Ӏехавала мегар дац и. Цо уьш зе беза. Церан Ӏамалш цо зе еза, церан дешнаш, къамелаш цо зе деза, церан Ӏамалш царна. Оха къаьхьа дан дийр ду хьуна, оха хьалхаваьлча хьуна, оха Ӏасанаш, уьш кеманаш чу эгар ду хьуна бохуш, и къамелаш цара дича, и цара Ӏехавала мегар дац. Цара хӀун до хьажа веза хало тӀееанчу хенахь. Иштта хьо хьалхавала хьакъ вац, хьалхаволуш иштта хила веза, важа хила веза бохуш, цхьа эвнаш дийцарх, хьайнех гур, иза чот еш хила веза, хьо хьалхаваьллий, хьалхаваьлла хьуна, Аллах хьуна хьаделлий, цхьана бахьанца. Цхьана чот еш хила везаш вац, хӀорчча хьайчунна лаьтташ хила везаш. Дала дикачу наха, Ӏеламнаха дагавалар, и суннат ду, иза вала везаш ву. ТӀаккха Аллаха шен халкъана юкъахьа шен луъушиг хоржу-кх. ХӀунда аьлча и паччахьалла, элалла Аллахьан карахь ду-кх, шен луъучунга луш ву-кх иза, шен хьикматца, шен Ӏилманца. ПхоьалгӀа болу пайда. Наха терго еш долу хӀуманаша, наха цхьа нахана юкъахь даьржина долу хӀуманаш. Иза терза ца хила там бу хьуна массо а меттехь. Цаьрца дуьсча Аллахьан гергахьа, цуьнца и нахана юкъахь даьржина долу, цара терго еш долу хӀуманаша, шайна юкъахь терза доккху цара иза, дуьсча цуьнца. ХӀара хилча и хила де, иштта хилча важа хила деза бохуш. Аллахьан гергахь иза нийса ца хила там бу хьуна. И нахана гергахь даьхни дика хила, хьалхаваьлла стага даьхни долуш, шортта даьхни царна цу пайда оьцуш, даьржина ду-кх иза, царна чӀогӀа хета-кх иза. Амма Аллахьан гергахь Ӏилми, оцу Ӏилман и ондалли, ницкъалли, и чӀогӀа хиларе оцу тӀехь. И шиъ ду Аллахьан гергахь, нахана кхин хеташ хилахь. Лекха волчу Аллахьа оцу динах, оцу дин гӀоьнча дойла вайх. Лекха волчу Аллахьа жуьгташа лелийна болу и озал балхах гена дохийла вай. Вайна юкъахь ма хуьлуьйтийла и наха, цара дуьйцуш хилла долу, и хӀуманаш дуьйцуш болу. Тхуна иза дезий, тхуна важа дезий, тхо дукхох хьакъ дуй бохуш, Дала цхьа хӀума билгалдаьккхича, Аллахь шен кхелаца, шен къадарца цхьа хӀума нисдинчул тӀаьхьа, Аллахьна муьтӀахь хила. Дала, пайхамар боху хӀара хӀума де. Къуръан, суннатца догӀуш дуй хӀара? Иза хьадоккху, хьадеш хила дезаш ду вай. Пайхамарца аьлли, Дала аьлли, нахана юкъахь даьржина, нахана иштта хетарий, нахана иштта лаарий, нахана юкъахь даьржиниг иштта даций, уьш реза хир баций, иза тӀаьхьа дитина. ХӀорчча аьлла, Дала бохучун тӀехь, Дала, пайхамар бохучун тӀехь чекхдолуш хуьлуьйтийла вай. Наха дуьйцуш долу къамелаша цхьа а чот ца еш. Лекха волчу Аллахьа оцу Делан новкъахь къахьегар, джихад дар, цӀена ниет долуш, Делан дош лакхахь хилийта къахьегар лойла вайна, оцу тӀехь дӀакхалхар а лойла вайна, къематдийнахь шайча долуш гӀитта а дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.